Kalian tahu gak guys fakta unik dari hewan ratu semut? Sebuah studi yang berjudul Immune Priming and Pathogen Resistance in Unquins, yang menyebutkan bahwa ratu semut memiliki kemampuan untuk meningkatkan ketahanan tubuh koloninya terhadap penyakit setelah terpapar dosis yang tidak mematikan. Hal ini terutama terjadi pada semut ratu yang telah kawin, yang menunjukkan bahwa kawin dapat memicu peningkatan sistem kekebalan tubuh mereka, memberikan perlindungan yang lebih baik selama hidup panjang mereka, serta kemungkinan investasi yang lebih besar dalam reproduksi dan pertahanan tubuh.